Nitin ISUA nen ngai thlatu zong te chol ni thiang hlim chibai kan buk vek cheu tukina chuan Rinngam a Pawimawh ti thumangin kanin pol hole donani pathianin thiamin chantirna hian rin na kan nei len lovin kongro asulawa kan rin viau chuan a ha dama kan Rinngam viau lo chuan a ha thlak deuh thin chawani lei kan tur pahnih a oma pakhat chuan lei an siam dan that zia le an hmanru that zia a enin a ring ngal maya angai to ana seng vak lovin ra le lam kai nan lei chu arin om tok zia ringin akan maya malam panin akal ta charani pakhat ve thung chuan hu ve reng ma se akan mai ngam lo aril ru in min do langem eng thir nge an mana eng tika an do to nge atui ekem ti in angai to vaka kong dang a lo ti asya thawa wangin lau le khur chungin akan ve ta ani rin na tam le tlem tan po hian pathian fapa ISUA Krista thi sen hi atok ani tin ari zong po in he lei swal na achanga fel na thlen thei na hian dol lo anei lo aizol lei apar khatla ami po so truck lian ber po dol zo tura siamani a scooty chawin akan don lo ani ti hriat ani awangin mishing te swal na atam zia sha in ran thi sen mai ni lo hun lo om zel tur thlenga dei tur pathianin afa pathi sen ngein kan swal zong atleng fai mai ani hei hi rin mia tur ISUA Krista thi sen thil ti theina hi ngai nep tur ani lo ha dam takin a thlona kan don chandam na hi lom taka pommaya filna kong zo char mai tur kan ni tlang sun nan po ancham chitiat lek angai kha kan rin na tam le tlemin kongro asulawa kan rin pathian hi alian ema Rinngam hi a Pawimawh khop mai akhongai na a ha chol mol mai hi kan harsat na le ril ruha na zong hi min choka in tiam si a hei hi she chiang in ring top ngamilang chuan kan rin na po hi apung thei nge yang arin zia she tur hian rin tlat angai bok si a he chang hian atop khardo nila ama ISUA nge soi hian mathaya bung som pakhat chang som ni pariata changa som thum nangni thokrim le phurit phur zong te u ka hne na local ula keiman kalo chol tirang che u ka ngong kol bat ula ka hne na zero u thu noi rol tak le ril ruwa in ngai tlom tak kani si a ti chuan in tharau tan cholna in hmu ang ka ngong kol chu anwama ka phur po azangani ti in ngai thlatu zong te lalpan malsom vek cheu ro se amen